اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه، آمين يا رب العالمين. واعلم أني سألت بعض مشايخنا عما يعتاده أولياؤنا من قراءة سورة الواقعة أيام العسرة. أليس المراد بذلك أن يدفع الله تلك الشدة عنهم ويوسع عليهم شيئا من الدنيا على ما جرت به العادة؟ فكيف تصح إرادة متاع الدنيا بأمال الآخرة؟ Dan ketahui olehmu, sesungguhnya aku bertanya akan sebagian masyayikh daripada barang yang beradat akan dianya oleh para aulia-aulia kita, yaitu daripada membaca surat Al-Waqiah pada hari-hari sukar. أليس المراد, bukankah maksud dengan demikian itu bahwa menolak oleh Allah akan demikian kesempitan daripada mereka itu aulia, ويوسع عليهم, dan bahwa diluaskan Allah Ta'ala di atas mereka itu akan sesuatu daripada dunia di atas barang yang telah berlaku dengannya oleh adat. فكيف تصح, maka bagaimana mungkin sahlah bermaksud harta benda dunia dengan amal akhirat? Ya. Jadi, neupeugah lé Imam Al-Ghazali, ya, lôn pernah lôn tanyong, ya, beuneuteupeu lé droen bahwa lôn pernah lôn tanyong bak sebahagian masyayikhuna daripada kebiasaan para aulia-aulia membaca surat Al-Waqiah pada hari-hari sukar. Jadi, adat para aulia Allah dalam hari-hari sukar, makna jih uroe-uroe nyang sempit, ya, neubaca surat Al-Waqiah. Neutanyong lé Imam Al-Ghazali, nyan maksud daripada baca surat Al-Waqiah watée uroe-uroe sempit, kon nyoe supaya bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala neupinah keusempitan bak ureuëng nyan. Kon nyoe tujuan daripada baca surat Al-Waqiah nyan untuk neubi keuluasan lé Allah Ta'ala daripada kehidupan dunia menurut nyang ka berlaku adat. Lian tanyong lé Al-Ghazali, ék sah teuma, ék jeuet teuma meunan. Ya, amal akhirat, ya, tapeubuet lé geutanyoe supaya menghasilkan harta benda dunia. Ya, ék jeuet tamaksud mata benda dunia dengan amal akhirat. Ya. Ureuëng geubaca surat Al-Waqiah supaya mangat neupinah keusempitan lé Allah Ta'ala. Atau ureuëng neubaca surat Al-Waqiah mangat neupeumudah raseuki bacut lé Allah Ta'ala meunurot keubiasaan. Baca surat Al-Waqiah nyan adalah amal akhirat. Sedangkan mudah raseuki, raseuki nyan adalah mata dunia, harta benda dunia, ék jeuet. Ya. Nyan pertanyaan jih. فقال في جوابه رحمه الله كلاما. Maka berkata ianya sebahagian daripada masyayikh, ba'at masyayikh, pada jawabnya pertanyaan rahimahullah akan satu kalam, معناه, bermula maknanya kalam, أن المراد منهم أن يرزقهم الله قناعة أو قوتا يكون له عدة عن عبادة الله. Bahwa sungguh maksud daripada mereka itu, bahwa menganugerahkan mereka itu oleh Allah Subhanahu wa Taala akan qanaah atau makanan Yang adalah bagi mereka itu, itu persiapan di atas beribadat Allah atau kekuatan di atas belajar ilmu. Wa hadhihi min jumlati iradatil khair dunad dunya. Dan ini semuanya adalah bahagian daripada jumlah, ya, iradah-iradah kebaikan. Dunad dunya, bukan iradah dunia. Ya. Jadi, watée neujaweueb, ya, lé ba'at masyayikh bahwa maksud daripada para aulia neubaca surat Al-Waqiah watée uroe-uroe seumpet, nyang neuharapkan beuneuanugeurahkan lé Allah Taala keu ureuëng nyan qanaah. Jadi kon geulakée harta. Ya, beuneubi lé Allah Taala keu ureuëng nyan qanaah. Makna qanaah yaitu merasa cukup dengan apa adanya, nyang qanaah. Jadi, watée uroe-uroe seumpet, para aulia nyan geubaca surat Al-Waqiah keupeue? Supaya neubri perasaan cukup oleh Allah Taala kepada ureuëng nyan. Ya. Atau bila memang ureuëng nyan hana makanan, nyang neuharap supaya Allah Taala beuneubi keu ureuëng nyan makanan, yang makanan tersebut menjadi persiapan di ateueh ibadat atau menjadi kekuatan di ateueh belajar ilmu. Ya, nyan nyang geulakée. Ya, pertama, beuneubi qanaah, beumeurasa cukup. Ya, neubaca surah Al-Waqiah peue? Mangat neubi qanaah lé Allah. Mangat meurasa seb deungon putra nyang neubagi lé Allah Taala. Atau bila memang ureuëng nyan seumpit hana makanan, neubaca surat Al-Waqiah supaya Allah Taala neubri makanan pokok keu ureuëng nyan nyang jeuet keu persiapan di ateueh ibadat atau jeuet keu kekuatan-kekuatan di ateueh belajar ilmu. Nyang keunyan nyang geulakée. Man meunyoe nyan nyang geumureuet, nyan nyang geukasat oleh ureuëng nyang baca surat Al-Waqiah, dalam hal nyoe yaitu pertanyaan jih yaitu menyangkut dengan aulia, meunyoe nyan heuet sama dengan heuet kebaikan, kon heuet dunia. Ya. Baca surat Al-Waqiah keupeue? Geuheuet mangat neubi qanaah lé Allah. Atra geutanyoe nyoe lam udeb nyoe kon han seb. Nyoe geutanyoe noe nyang ka u likot kon han seb tapajoh. Putra cit peurasaan han seb. Nyoe kon, ôn noe nyang ka u likot lé. Ôn noe nyang ka u likot na pernah han seb tapajoh? Gohlom kan? Nyang sabe-sabe putra cit peurasaan han seb. Kon han seb, peurasaan han seb. Ya. Maka peureulée beuqanaah. Putra qanaah nyan peurasaan seb. Ya. Allah Subhanahu Wa Taala neubi keu geutanyoe peurasaan seb. Arti jih nyan duek nyang kana nyan, ya, deuk teuh hana, meukarat that teuh pih hana, nyan duek nyang ka neubagi lé Allah Taala nyan beumeurasa cukup. Nyan meurasa cukup nyan geukheun deungon qanaah. Ya. Nyan keuh meunan. Jadi, meunyoe bak geutanyoe nyang itimoh peurasaan seb, sikureueng-kureueng jih meunoe. Tateukeudi hana peurasaan seb phon kon meunoe ju, watée ka hana teuho tajô lé beuna peurasaan seb nyan. Ya? Tajô keunoe meukaleueng, tajô keudeh meukaleueng, tajô keudeh meukaleueng, nyang watée nyan tapeuseb laju. Ya. Nyan ka kureueng susah teuh. Meunyoe phon kon cit meurasa seb, nyan sah hana masalah sapeue pih. Bak ureueng agam na peurasaan seb nyan, bak ureueng inong na peurasaan seb, kan? Aneuk miet, nyang ka rayeuk, peurasaan seb, nyan tika aman ayo. Ya. Jadi, membaca surat Al-Waqiah oleh para aulia, maksudnya adalah untuk diberikan qanaah. Ya. Perasaan cukup terhadap pembahagian rezeki daripada Allah Subhanahu wa Taala. Atau cit memang yang geuharapkan yaitu makanan yang dengan makanan nyan kuat di ateueh ibadat dan kuat di ateueh belajar ilmu. Meunyoe nyan tujuan, sama dengan baca surat Al-Waqiah, melakukan amal akhirat, tujuannya juga akhirat. Bukan beramal dengan amal akhirat, tetapi tujuannya adalah dunia. Nyan ban jawaban. Wa'lam anna hadhihi sirah, a'ni qira'ata surati hadhihi surah inda syiddah fi amri rizqi wal khasasah, innama huwa syai'un waradat bihil akhbarul ma'surah anin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa anis sahabah ridwanullah alaihim ajmain. Dan ketahui olehmu bahwa sungguh ini sirah, makna jih, bahwa sungguh ini tarekat, aku maksud akan membaca ini surat Al-Waqiah ketika sempit pada urusan raseuki dan pada hajat, itu hanya saja dianya tarekat itu sesuatu yang datang dengannya oleh hadis, ya, yang maksur daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan daripada sahabat. Ya. Jadi, tarekat, ya, tarekat baca surat Al-Waqiah watée sempit rezeki atau watée sempit dalam hajat. Nyan tarekat nyan kon atra nyang geupeuna-peuna. Putra cit, yaitu atra nyang warid nyang datangnya di dalam hadis-hadis yang dinakalkan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan daripada para sahabat. Ya. Jadi kon atra nyang geukarang-karang lé ulama. Ya. Makna jih meunoe, soe peugah tabaca surat Al-Waqiah mudah rezeki? Hadis. Nyan jaweueb jih. Na dali baca surat Al-Waqiah watée sempit akan lapang neubi lé Allah Subhanahu Wa Taala? Na dali, putra dali, hadis Nabi dan asar para sahabat. Jadi kon atra nyang hana dalil daripada Nabi. Hatta anna Abi Mas'ud hina utiba fi amri waladih, id lam yatruk lahum minad dunya syai'an. Sehingga bahwa sungguh Abu Mas'ud ketika dicercakan Abu Mas'ud pada urusan anaknya, id lam yatruk lahum minad dunya syai'an, karena tidak meninggalkan bagi mereka itu anaknya daripada dunia akan sesuatu. Jadi Abu Mas'ud hana neukeubah sapeue keu aneuk nyan. Abu Mas'ud nyan salah sidroe pada sahabat Nabi. Jadi na ureuëng, ya, geucela bacut, ya, geucerca Abu Mas'ud. Pakon geucela? Karena hana geukeubah sapeue hareuta keu aneuk. Ya. Jadi, tanyong pakon hana neukeubah sapeue keu aneuk. Ya. Qala, "Laqad khalaftu lahum suratal Waqiah." Sungguh aku tinggalkan bagi mereka itu akan surat Al-Waqiah. Kiban bah hana lôn keubah sapeue. Na lôn keubah keu awaknyoe surat Al-Waqiah. Tarekat Waqiah ka lheueh lôn jok. Memang lampôh kurma hana, dirham hana, dinar hana. Tapi surat Al-Waqiah, nyan tarekat Waqiah ka lheueh lôn jok keu awaknyan. Nyang keu nyan lôn keubah. Ya. Nyan inan jeuet keu bukti peue? Bahwa, ya, membaca surat Al-Waqiah di dalam keadaan sempit, nyan adalah berdasarkan asar para sahabat dan hadis-hadis Nabi. Hanjeuet. Ha. Meunyoe le nyang kon Quran ngon Quran jeuet. Quran terjemah. Ha. Quran terjemahan jeuet. Sabab le bahasa Indonesia, le bahasa terjemah ngon Quran. Meuhana tafai payah tui seumayang. Payah mat. Peue kheun payah untuk mat Quran payah tui seumayang. Hanjeuet, hareuem mat Quran meunyoe ureuëng hana suci. Nyoe baca hana peue. Teuh tabaca, tanyoe hana seumayang, tabaca Quran jeuet. Jeuet. Ya. Jeuet, jeuet mat. Nyoe ureuëng meuhét, jeuet baca Quran geuniet keu zikir. Baca tok, bék mat. Eh? Ya, bék mat, bék meunanggung. Geubaca Quran, geuniet keu zikir. Jeuet baca. Pajan putra taniet keu zikir, papan nyang tabaca nyan taniet keu zikir. Ya. Tabaca bak Al-Fatihah pun, atau Alif Lam Mim tabaca. Taniet nyang keu zikir. Jeuet baca. Kon makna jih, ureuëng meuhé jeuet geubaca Quran apabila geuniet keu zikir bak ayat-ayat zikir. Keu nyang keu meunan surah. Seluruh Al-Quran apabila dikasad zikir, maka ureuëng meuhé jeuet geubaca. Ha. Bék mat. Bék mat, bék meunanggung. Nyan, ya, peue kheun muphom ureuëng inong, tapi puih that muphom nyan. Ya? Hana geutijeuet ureuëng. Ya. Geulok ngon puréh jeuet. Geulok ngon puréh jeuet. Geulok ngon kayée jeuet. Geuculok puréh u yup ôn Al-Quran jeuet, jeuet. Nyoe Quran nyoe jeuet. Quran lagée Quran uroe nyoe. Ya, nyang ka lheueh tasurah tiga ureuëng. Enti ureuëng geulop meunoe, nyang meunoe geulop Quran. Ya. Nyang meunoe. Jeuet, jeuet. Hana keu meunanggong nyoe, hana. Pakon hana keu meunanggong? Nyan, teugeubeuet. Nyang meunoe teuh. Ya, ban tabeuet. Rhot. Ah, lanjut. Meunyoe Quran meukurah, nyang ka jeuet leubeh Quran uroe nyoe. Nyoe jameun na Quran kan meukurah. Meuseu teuh tabeuet meunan ni, ié ôn Quran ateueh puréh atau ateueh kayèe, nyan jeuet. Ha. Na, kena Quran meunteuh lagèe kitab ureueng jih meukurah meudeh. Glah-glah, hana meucop, eh? Meunteuh teuh tabeuet meunoe. Ya, iduek meunteuh meunoe ju, ha, tapeuék keunoe. Nyan jeuet keu meunanggong. Meunyoe nyoe hana meunanggong. Nah. Jadi hana meucéh meunoe lom Quran. Oh, bah mat ka. Bèk buka Quran ni droeneuh. Ha. Jameun kamoe meunoe lom Quran. Ha, hana item beudôh. Ha, meunan. Lhèe goe teulok ka buka Quran. Meunoe ju lom. Ha, meunan. Ha? Nyang Quran nyan toh ilèe. Meuseu nyang putéh-putéh nyoe, nyoe Quran nyoe. Nyang putéh bak binéh. Nyang hana tulisan nyoe. Kadang inan pih jeuet tamat. Tapi, hana tulisan nyoe bak binéh. Ah, hana payah ngon puréh. Meuseu tamat bak atra putéh nyoe, na kheun geutanyoe mat Quran. Bak hana tulisan nyoe meuseu. Nyoe meuseu lagèe nyoe, bak hana tulisan nyoe. Tamat inoe geutanyoe bak hana tulisan, na kheun geutanyoe ureueng mat Quran. Heh? Bahasa Aceh Quran. Bahasa keubeh buet nyang Quran nyang keu nyang ayat Quran. Nyang hana meutuléh nyoe. Kon. Meusti, bak nyoe jeuet. Meusti ka nyoe ka hana payah puréh lom kan. Ha, talop ju meunoe. Tamat bak atra putéh nyoe. Ya. Jadi hana kheun mat Quran, dah hana kheun meunanggong. Mungkin. Meuseu meunoe. Nyan meuseu kan ayat kursi tatuléh lé geutanyoe, ayat kursi tatuléh bak keureutah nyan takasat nyoe ngon iwèh jén. Ya, lam rumoh tanyoe jai that jén. Tatuléh ayat kursi, tipèk bintéh. Nyan dikir nyan. Nyan ayat kursi nyan dikir. Karena kasat ureueng tuléh nyan keu, nyan, berarti keu dikir. Nyan. Nyan ayat kursi nyang meutuléh bak bintéh nyan, nyan dikir. Nyan jeuet mè-mè dak hana seumayang. Nyan. Alèh nyan meuseu tatuléh ayat, tatuléh Al-Quran bak papeuen. Kon kasat keu zikir, tengok, kon kasat keu peue kheun, keu peue, keu wirid, kon kasat keu nyoe jih. Tatuléh ayat Al-Quran bak papeuen tuléh. Nyan papeuen nyang hana meutuléh ayat Quran, han jeuet tamat-mat, man. Papeuen tuléh ubé na. Simeter kali simeter, bak teungoh jih siap tatuléh ayat tikrek. Ayat Quran. Nyan bak binéh-binéh papeuen tuléh han jeuet tamat. Heh? Jeuet kan? Nah, sabab nyang Quran nyan meunoe nyang tulisan, nyang ayat Quran nyan nyang Quran. Adapun nyang i luwa daripada nyan, nyang hana meutuléh ayat Quran nyan, kon Quran. Jeuet tamat. Nah. Kiban? Meunyoe ôn nyan, peue kheun meunyoe takheun suhuf, suhuf. Hai lembaran. Ya. Até kheun mashaf nyan kon keu keureutah nyan. Definisi jih cit mashaf Al-Quran. Maksud Al-Quran nyang hareuem tamat lé geutanyoe keu tulisan Al-Quran. Kiban? Hana taleueng jaroe. Ti meudoa. Ti meudoa Teungku Imum hana taleueng jaroe dia. Oh, nyan hana phala. Kon tanyong soe le, hana phala ju. Tanyoe buet droe Teungku Imum doa ju, tanyoe buet droe teuh. Ya, soe le phala teuh. Nyan kon tanyong soe le, cit hana. Cit hana. Hana phala. Mam meunoe, itanyoe Teungku Imum baca doa, itanyoe takonsen keu doa nyang baca Teungku Imum, teutrok bak amin, tabaca amin. Cuma jaroe hana tabeuet, nyan jeuet nyan, soe le doa meunan, kan? Nyan le doa ureuëng beuet jaroe. Ha, karena setiap gerak, setiap kesukaran na harga bak Allah. Semakin sukar, semakin berat, semakin banyak harga. Nya meunan ibadat. Nya. Entu ureuëng na beuet jaroe meunoe. Meurot nyan. Ya, kan? Teuh bak geutanyoe jak meulakée meunoe, ya, bak abah iteupeue. Entu bak ureuëng meulakée bak geutanyoe meunoe jaroe. Bi BOI ke, kan? Nyan bak abah hai ruteupeue. Kan? Teuh jak meulakée nyoe jaroe u likot. Teuko bai ke. Ya, nyan ka rot takok. Ya. Nyan adab. Ya. Meunteue nyoe tameudoa, hana tabeuet jaroe, hana masalah. Hana adab. Ya. Nyan bah. Kan kampung, nyan ureuëng inong beuphom. Bék na tanyong lé meuteue aneuëk miet nyan, aneuëk miet tanyoe seudang beurhalangan, aneuëk miet nyan yue peurunoe Quran bak geutanyoe, ék jeuet tapeugah teungku. Hana payah tanyong lé peurtanyaan model nyan. Seluruh Al-Quran dari A sampai Z, dari Al-Fatihah sampai Qul A'udzu Birabbin Nas, meunyoe neuniet keu zikir, jeuet baca walau seudang meuhé. Nyang jeuet mat dan meunanggu. Ya. Na ureuëng peugah nyang jeuet ayat-ayat zikir. Meunyoe ayat zikir hana teuingat lé ureuëng keu nyang keu ayat Al-Quran, hana payah niet lé. Rabbana atina fid dunya hasanah, geupike lé ureuëng doa nyang kon ayat Quran. Nyan hana payah niet tika doa. Nyoe nyang kon doa takasat keu zikir, nyang kon zikir takasat keu zikir, jeuet baca, jeuet. Nyoe ata tapeugah nyoe na cit nyang beda-beda bak cok surah ureuëng. Tapi nyang keubiet buet lagée nyoe surah. Ya, kan ti kamoe ulang-ulang takalon ngon peuduek gob. Ya, cit lagée nyan. Jadi, Al-Quran itu berlaku hukum Al-Quran selama dikasat Al-Quran. Meunyoe Al-Quran nyan hana kon lé takasat Al-Quran, takasat keu zikir, maka hukum-hukum Qur'aniyahnya hilang. Ya. Ya. Hai taikot imum amin wirid. Na seubagian ureuëng jeuet taleueng beudôh seumayang sunat. Seumayang sunat ngon taikot wirid ngon imum soe le phala. Tapi sah droe. Makanya Antara wirid dengan seumayang sunat. Nah. Meunyoe wirid deungon seumayang sunat, nyan le phala seumayang. Wirid ibadat, seumayang ibadat. Ya, antara dua jih, ya, soe leubeh, leubeh seumayang. Ya. Cuman, alangkah baik jih geutanyoe tapeusapat. Entah wirid, nyang wirid, wirid, nyang seumayang sunat, ya, seumayang sunat. Ya? Ya. Meusé tabandeng dua jih, antara wirid deungon seumayang sunat, nyan le phala seumayang sunat. Nyan secara zahir jih meunan. Kemudian, boleh jadi wirid ureuëng atau zikir ureuëng dalam até geuh nyan, nyan leubeh rayeuk pahala daripada seumayang. Boleh jadi cit daripada seumayang sunat. Boleh jadi. Pakon? Karena na ibadat yang dilakukan oleh hati meujan-jan leubeh raya pahala ketimbang dengan ubé gunong ibadat nyang ipeubuet lé anggota lahé. Ya, ungkapan jih, na secuil ibadat yang dilakukan oleh hati kadang-kadang lebih besar pahalanya ketimbang daripada segunung ibadat yang dilakukan oleh badan. Ya. Nyan meujan-jan jih na meunan. Meunyoe ka lheueh saleuem Teungku Imum ideh singoh geuwirid hana taikot, geutanyoe tapeugah seumayang sunat maséng-maséng, sabab leubeh pahala sunat. Ya. Teungku Imum inan dua, nyan meunyoe le pahala tawirid, peugah-peugah seumayang sunat ilée, mangat jeuet saleuem pun lé, habéh amin. Nyan nyang leubeh. Nyang biasa meunoe. Nyang ureuëng seumayang sunat laju, beu wirid. Ya, geuneuk teubiet pih kon. Geuneuk teubiet laju pih kon. Cara elak kiban. Seumayang sunat. Seumayang sunat lé. Pat teudepu. Até seumayang sidroe, seumayang sunat nyan pih meujan hana. Meubeu bak wirid kan, wirid nyoe kan teutap gob, meuimum ngon gob. Ya, pulang ladôm meunoe, subhanallah, subhanallah. Ingat pula subhanallah, subhanallah, subhanallah. Nyan bak geupeumulai meunan beu, seumayang sunat mantong. Ya, kan? Ya, nyan na nyang meunan. Ya. Cuma meunyoe tulus sama-sama, meunyoe kasai geutanyoe hai taneuk mita pahala leubeh, ya, sesudah melakukan wajib, mita pahala leubeh kiban. Wirid ju lé. Ya, sabab até sidroe teunteuk hana teumpok wirid nyan. Ya. Até sidroe teunteuk hana teumpok wirid. Ya, kana ka tabeurjamaah meureumpok wirid. Tawirid ju lé. Habéh wirid teunteuk, lheueh doa-doa, pulom geutanyoe han jeuet tabaca doa keudroe teuh. Ya, preh doa Teungku Imum, habéh doa teuk. Dah udah, seumayang sunat. Ya. Nyan meunyoe nyang keubeh buet. Nyang keu bak baté bunoe nyan. Ayat tajaweueb meudeh bunoe ureuëng-ureuëng ikhlaih. Meunyoe ureuëng geubeudôh lheueh saleuem geubeudôh geuseumayang sunat karena beu geuwirid, nyan soe rayeuk pahala geuwirid ngon geuseumayang sunat. Nyan jaweueb jih, seumayang sunat nyan ata yue lé nafsu geuh. Beu geuh geuwirid. Ya, galak geuh keu seumayang sunat. Sama dengan peue itam lé nafsu, wirid ipeurintah lé nafsu untuk seumayang sunat. Ya, sama dengan seumayang sunat nyang peubuet nyan ata ipeurintah lé nafsu. Nyan le pahala wirid. Sabab bak wirid nyan na mujahadah. Ya, wirid nyan zikir, ibadat, mujahadah nyan lawan nafsu. Sementara watée geuseumayang sunat bunoe, galak geuseumayang sunat karena beu wirid, berarti nyan atra nyang didorong oleh nafsu. Ya. Nyoe meuseukon meunan. Soe rayeuk pahala wirid ngon pahala seumayang sunat? Rayeuk pahala seumayang sunat. Ya. Hal nyan lagée tapeugah bunoe, na amal batin nyang céb leubeh rayeuk pahala jih ketimbang daripada ubé raya amai lahé. Dah contoh, watée ureuëng dalam keadaan sakét, ya kan? Meuseue contoh jih. Ureuëng dalam keadaan sakét, ikheun lé até geuh, iteupeue lé peurasaan geuh, diakui lé iéleumé geuh, bahwa sakét nyang na bak lôn nyoe adalah leubeh gét keu lôn, dan Allah Taala geupeusakét lôn nyoe karena sayang keu lôn. Lôn seulamat pada nyan, deuh nyan lam peurasaan até nyan, nyan ibadat nyan. Deuh nyan lam até ureuëng sakét, nyan ibadat nyan, amal batin nyan. Nya. Gaya geupeugah, meunyoe na nyang atra-atra lagée nyan lam até teuh, ya, nyan hana geubi keuluhkan lé geutanyoe. Deungon sabab kureueng atra lahé. Ureuëng beureukan mangat geuh geuseumayang sunat tara geudong. Seulama sakét geuh, han ék lé geudong. Geuseumayang sunat na. Ya, tapi han ék lé geudong. Ya, atau ék geuseumayang sunat beureukan meuteujih siuroe seumalam 10 rakaat. Seulama sakét geuh, nyang ék geuseumayang sunat peuet rakaat. Peurasaan saat nyoe deuh lam até geuhnyan bahwa sakét nyang neubi lé Allah Taala leubeh baik keu geuhnyan. Apabila geuhnyan geutem saba, nyang meupuat pahala nyang rayeuk, oleh Allah Taala nyoe neubi cobaan keu lôn karena sayang keu lôn. Nyan dit seumayang sunat bah beudé keudeh. Leubeh rayeuk, ya, peurasaan nyang deuh lam até nyan. Nyang geukheun nyan peue kheun makrifah. Ya, deuh atra nyan beuôk, ya, nyan geukheun deungon makrifah. Makrifah nyan tupo, nyan atra Allah Taala bi keu geutanyoe. Allah Taala bi keu geutanyoe. Seumayang sunat tupo, atra geutanyoe, bahasa gata jih, atra geutanyoe tabi keu Allah. Soe rayeuk atra Allah Taala bi keu geutanyoe deungon atra geutanyoe persembahkan kepada Allah. Ya. Ka geupeugah, apabila datang lam até gata, ya, kan, sedikit daripada makrifah, maka bék gata peduli, ya, deungon ditnya, ya, amalan-amalan nyang laén tu. Ya. Karena atra nyan ubit, tapi yum jih rayeuk. Ya. Maknanya amal até nyan biasa jih cit seulamat. 99% keu seulamat. Ya. Tasentuh. Tulisan, peue kheun tulisan nyang deuh bak HP. Tasentuh, ya, tulisan nyang na bak HP, na payah tui seumayang. Ya. Nyan teu takalon tulisan nyan pat teuh dua. Nah. Meusé tateukeudi meubeuntu, tateukeudi tulisan nyan meubeuntu. Nyang kira-kira nyang di permukaan kaca atau iyup kaca. Tateukeudi meusé meubeuntu i. Nyan tulisan nyang deuh nyan peue, i ateueh layer HP geutanyoe atau iyup kaca HP geutanyoe? Meusé iyup, nyoe kaca meusé. Tasentuh, berarti meulapék, ya? Ka hana bupu tu, tasentuh meusé meulapék. Meusé meunoe, nyoe Quran, inoe nyoe ipeuduek kaca. Tamat meunoe, tamat kaca ka hana bupu. Ka hana kheun sentuh Quran. Hana teusentuh deh. I ateueh kaca ituléh Quran, tamat kaca nyan. Bak tulisan Al-Quran, nyan sentuh Al-Quran keuh. I ateueh Al-Quran, ipeuduek kaca, tamat kaca nyan, hana kheun sentuh Quran. Jeuet. Kiban? Nyan menanggung sesuatu yang menanggung Quran. Nyan hanjeuet. Ngon dah? Nyoe bunoe sentuh. Ya. Sentuh beda ngon menanggung. Menanggung Al-Quran tidak boleh bagi orang yang tidak suci. Dan menanggung sesuatu yang menanggung Al-Quran juga tidak boleh. Tacok Al-Quran, tapeuduek ateueh musala, tabeuet musala itu, nyan jeuet. Ya, nyan jeuet. Karena geukheun meunanggong sit nyan. Karena hana seumayang teuh, ya, cok Quran meunoe, tapeuduek ateueh musala. Tabeuet ateueh musala itu, nyan tabeuet musala, beuet Quran, nyan beuet Quran sit kheun. Ya. Lanjut. Betul, kan? Meunyoe ka tabuka aplikasi, ya? Hana upu, ya. Hana wujud, ya. Hana bentuk. Hai meunyoe, meuseu taboh Al-Quran dalam tong. Lam tong nyan na Quran dan na nyang kon Quran. Tanyoe teutamé tong nyan, tateupeue na Quran, barang laén pih na, kon jeuet. Ya? Apalagi hana meutingat pih keu na Quran di dalam. Ya. Nyan karena barang laén, ka that tamé tong geutanyoe. Ya, lam tong nyan na Quran. Nyan. Apabila ada Quran benda lain, mungkin ada Quran tubuh, na benda lain dua boh, nyan hana jeuet. Meunyoe ka that mé barang laén jeuet, nyan na meujampu. Na lam tong nyan. Na Quran, na nyang kon Quran. Ka that geutanyoe mé tong atau mé barang nyang na lam tong nyan. Sementara barang lam tong na dua macam. Na Quran nyang kon Quran. Teuh lagèe ureueng muka-muka kitab, ya. Jeuet. Ya. Ha. Saban lagèe Quran terjemah. Pakon jeuet, kan? Karena na Quran, na nyang kon Quran. Ya. Na Quran dan na nyang kon Quran. Nyang kon Quran leubeh jai. Nyoe bak jih bunoe. Ya. Meunyoe lam tong, nyan ka that ureueng bayang, mé tong atau mé barang dalam tong. Ya, hana masalah. Jadi, meunyoe atra lam HP nyan, nyoe takira wujud, kan? Nyoe takira wujud, kena nyoe lam HP pajan tacok na. Takira na, ka jeuet tamong di HP nyang na aplikasi Quran, jeuet tamong lewat saya tadi. Meusti takira kena meunan. Ya? Meusti tapasoe Quran langkeh, nyan tatamong lewat saya ka jeuet. Ka. Oh, ka bunoe. Wa min dzalikal asli fi sunnati jarat hadzihil khaslatu fi siyari ulama'ina rahimallah. Wa illa fala mubalata lahum bihamdillahi ta'ala bi syiddatin fi amri dunya au sa'atin. Dan dari karena demikian asal pada sunnah, berlakulah ini perkara pada tarekat ulama geutanyoe rahimallahu ta'ala. Dan jika tidak, maka tidak ada peduli bagi mereka itu dengan memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan sempit dalam urusan dunia atau luah. Ya, jadi karena yang tarekat nyan bunoe bersumber jih sunnah, bersumber jih na hadis Nabi, ya, maka berlakulah, ya, tarekat tersebut di kalangan para ulama-ulama. Andai kon gara-gara nyan na tarekat, atau andai kon gara-gara tarekat nyan bersumber jih pada hadis Nabi, nyan para aulia nyan hana gak peureumeun nyan. Hana gak peureumeun deungon sempit udeb, luwah udeb, sempit donya, luwah donya, nyan hana gak peureumeun. Ya, tetap gobnyan deungon memuji Allah dan beribadat kepada Allah. Nyoe pakon até sempit nyan geubaca surat Al-Waqiah? Karena hadis Nabi nyan. Ya. Meunyoe kon karena na sunnah, na hadis Nabi, hana geupeureumeun nyang seumpét-seumpét keudeh. Ya, luwah-luwah keudeh udeb, seumpét-seumpét keudeh, hana geupeureumeun nyan tetap lam, ya, dalam memuji Allah atau dalam beribadat. Karena na sunnah Nabi, sibarangkasoe ureuëng nyang baca surah Al-Waqiah nyan akan neubi keulapangan lé Allah Taala, maka geupeubuet ata nyan. Ya. Gara-gara tabaca surah Al-Waqiah, hana ijak tupée bak u teumeuteue. Rezeki tu ya. Ya. Hana meucéh trok rezeki laén, kan? Mam tateupeue meutai tanyoe meunoe rezeki nyan. Ya. Razaka nyan na makna rezeki. Na makna kan anugerah. Ya, nyang dianugerah nyan barangkapeue. Ya. Ya, jadi rezeki nyan hana terbatas nyang pada material. Sehat nyan rezeki ti. Hana karu-karu rezeki ti. Nah, salah satu daripada hadis Nabi, ya, bék hana tabaca hadis tu. Ma rawahul Baghawi bi sanadih an Abi Dabiyah an Abdillah ibni Mas'ud. Qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, "Man qara'a suratal Waqi'ah kulla lailatin lam tusibhu faqatan abadan." Wa kana Abu Dabiyah la yada'ha abadan. Barang siapa membaca, ya, barang diriwayat oleh Baghawi dengan sanadnya daripada Abi Dabiyah, geucok daripada Abdullah ibnu Mas'ud, ya, Abdullah bin Mas'ud, hal kata Abdullah berkata ia, ulôn deungoe akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, peue neusabda lé Nabi, "Man qara'a suratal Waqi'ah," barang siapa yang membaca akan surat Al-Waqi'ah, kulla lailatin, pada tiap-tiap malam, lam tusibhu faqatun abadan, niscaya tidak menimpa akan dianya oleh kepapaan selama-lama. Barangkasoe ureuëng nyang, hadis Nabi, barangkasoe ureuëng nyang neubaca surat Al-Waqiah tiep-tiep malam, nyan seulama-lama han papa. Jadi han papa. Nyan hadis Nabi. Mi asar sahabat termasuk ata Abu Mas'ud bunoe. Wa hum alladzina yaghtarimuna dhiqad dunya wa usraha wa yataghalawna fi dzalika fima bainahum wa ya'uddunahu minallahi ta'ala minnatan 'azimah. Ya, dan bermula mereka itu para ulama, itu orang-orang yang menganggap kemenangan akan kesempitan dunia dan kesukarannya dunia. Jadi, mi para ulama, para aulia hana geupeureumeun nyang sempit dunia. Karena justru sempit dunia nyan geuanggap nyan sebuah ghanimah. Ya, sebuah pemberian daripada Allah Taala. Kesukaran nyan geuanggap satu pemberian daripada Allah. Ya. Hal nyang geuanggap pun nyan adalah nikmat nyang rayeuk. Sempit udeb para aulia-aulia, para ulama-ulama nyang geuanggap nyan nikmat nyang rayeuk pada Allah. Wa yakhafuna idza bada'a lahum minallahi ta'ala sa'atun minad dunya allati la ya'udduha aksarun nas illal ihsan wan ni'mah. Dan geutakot oleh mereka itu, Ya, apabila lahé bagi mereka itu daripada Allah Taala oleh keluasan daripada dunia. Luah allati yang tidak dihitung akan dianya oleh kebanyakan manusia kecuali ihsan dan nikmat. Jadi para aulia-aulia nyan, ya, ureuëng-ureuëng nyang saleh, luwah udeb donya, mangat udeb donya nyan, ya geuh. Ya, watée nampak bak geuh nyan keuluwasan udeb donya nyan geutakot. Seumpit udeb donya bunoe nyan geuanggab keumeunangan, geuanggab nyan nikmat paléng rayeuk. Sementara keubanyakan manusia keuluwasan udeb nyan, nyan geuanggab nikmat. Mudah lah udeb, mudah raseuki, le péng, le harta, peue nyang geucok na, nyan mayoritas manusia menganggap nyan adalah ihsan, kebaikan Allah Taala keu geuhnyan dan nikmat. Bak ureuëng nyang saleh-saleh, nyan hana geuhitong nyan nikmat, eh. Ya, makna jih peue? Geutakot, peue teuma geutakot, ayyakuna dzalika istidrajan minallahi ta'ala wa musibah. Geutakot bahwa adalah yang demikian itu, itu istidraj daripada Allah Taala dan musibah. Nyan luwah udeb nyan kadang-kadang nyan kon nikmat, takot-takot istidraj, pembiaran daripada Allah Subhanahu wa Taala. Até geutanyoe seumpit, teuingat teuh keu Allah. Neubi teuluwah lé Allah. Ya, mangat, igob hana jeuet, itanyoe jeuet. Ya, igob cula caloe mita péng hana, itanyoe ngon likot aki. Ya, tarôn-rôn ngon iteubiet péng. Ya. Kadang nyan istidraj, ngon gara-gara mudah udeb, tuwoe keu Allah. Até seumpit, teuingat teuh. Dan tabiat geutanyoe, até seumpit, teuingat keu Allah. Ya, hom bak Allah. Ya, kiban cara lé ukeue nyoe, hom bak Allah. Ya. Ya. Meunyoe na le takeubah i rumoh, teuingat kiban cara, peue kiban cara? Ya. 7 thon khueng na peue tacok. Ya, kan? Meuteuleu. Tapi meuhana, kiban cara lé keuh? Hom bak Allah, na cara bak Allah. Ya, ka teuingat teuh keunan. Ya, meunyoe lapang udeb, tuwoe. Meunyoe gara-gara lapang udeb, luwah udeb, tuwoe keu Allah, nyan istidraj. Meunyoe gara-gara pemberian Allah Taala, geutanyoe mungken jiôh ngon Allah Taala, nyan istidraj kheun. Lurong basa Aceh. Ya, dah hana geuhitong nyan di dalam nikmat. Ya, maka lé ureuëng-ureuëng nyang saleh, ya geuh até nampak, ya, gampang udeb, luwah udeb, ya geuh. Takot-takot nyan lurong. Kaifa wa bitanatuhum al-asfaru wat tayyu fi umumil ahwal, wa muqaddimuhum yaquluna al-ju'u ra'su malina. Bagaimana tidak? Padahal kecintaan mereka itu adalah asfar. Ya. Meujaga malam, wat tayyu, dan lapar, fi umumil ahwal, pada kebanyakan waktu. Ya. Nyang galak ureuëng-ureuëng nyang saleh nyan putra meujaga malam, ya. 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 Peue kheun, perantauan, ya, dan lain deuk lam kebanyakan watée. Teundeuk. Man meunyoe ureuëng deuk nyang menjadi kecintaan gobnyan, kan hana masalah sagai gobnyan watée seumpét udeb. Keupeue maluah udeb? Ha, hari-hari gobnyan, ha, geuposisikan droe geuh dalam posisi deuk, galak keu deuk. Dari saban ngon geutanyoe. Dari pike enteuk, na ma ureuëng galak keu deuk, nyang keu geutanyoe nyang hana. Ha, kan? Geutanyoe galak keu eumpeuen. Ya. Ureuëng awai nyang mangat gleh, mangat gleh até geuh, buet geuh hana le, ya, meucawiek hana sapeue, iku geuh hana, ya. Ya. Malam geuh meujaga, ya. Óh lheueh nyan teundeuk. Uroe geupuasa, malam nyan pun hana geupasoe pruet geuh, ata mantong ék geudong nyan, hana geupeupunoh pruet geuh. Ya. Wa muqaddimuhum, dan bermula pendahulu-pendahulu mereka itu, itu berkata, "Al-ju'u ra'su malina." Bermula lapar itu adalah modal, ya, modal kami. Ya, ulée harta, maknanya modal. Ya, jadi modal orang itu jadi aulia, ya, modal orang jadi abdal adalah deuk. Nah, teundeuk. Maka cocok, ya, watée luwah udeb nyan peue ka. Ya, ka jai that, ya, ka meuri mangat that. Ya, nyan curiga keudroe, peue ka. Ya. Wallahu a'lam bishawab. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، يا رب صل عليه وسلم.